Jembatan HKSN yang telah selesai pengerjaannya di tahap pertama pada tahun 2020 lalu dikunjungi Wali Kota Banjarmasin bersama Wakil Wali Kota Banjarmasin didampingi PLT Kepala Dinas PUPR Banjarmasin wan stakeholder terkait lainnya. Pada kelanjutan pembangunan proyek jembatan di tahap kedua akan dibangun oprit jembatan wan dilakukan perluasan. Jembatan HKSN yang telah selesai pengerjaannya di tahap pertama pada tahun 2020 lalu dikunjungi Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina bersama Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, didampingi PLT Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Doyo Pujadi, wan stakeholder terkait lainnya baisukan Rabu 30 Juni 2021. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyatakan, bila bangunan proyek jembatan HKSN terlihat begitu bagus wan kokoh, sehingga pada kelanjutan pembangunan proyek jembatan di tahap kedua akan dibangun oprit jembatan wan dilakukan perluasan. Sedangkan anggaran yang telah diajukan telah disetujui sebesar 22 miliar rupiah, nang nantinya akan digunakan untuk pembebasan lahan wan perluasan jembatan nang berada di sisi kawasan Kecamatan Banjarmasin Barat. Untuk pengerjaan perluasan jembatan yang berada di sisi kawasan Kecamatan Banjarmasin Utara, ujar Ibnu Sina, akan dianggarkan pada APBD perubahan. Menurut Ibnu Sina, proyek pembangunan jembatan HKSN tahap pertama wan kedua secara keseluruhan memakan dana sebesar 60 miliar rupiah, termasuk membebaskan lahan wan pembangunan jembatan. Anggaran pembebasan lahan tersebut, ujar Ibnu Sina, lebih besar dibandingkan anggaran pembangunan fisik jembatan, lantaran kawasan Banjarmasin Barat wan Utara merupakan kawasan kampung tertua di Kota Seribu Sungai, sehingga perlu dilakukan pembahasan nang matang dalam melakukan pembebasan lahan di kawasan tersebut. Akhir tahun ini yang sebelah sini kedua belahnya sudah selesai targetnya. Nanti di sisi utara itu, di anggaran perubahan, dari Dewan juga sudah meninjau langsung dan insya Allah Dewan bisa menyetujui. Dan itu kan tinggal oprit, opritnya saja. Mungkin perlu dana sekitar 8, ya, 7 atau 8 M lah. Pertama. Pertama 34. 34, tahap 1, kemudian tahap 2, 22. Nah, tambah 7. Tambah 7. 8. Sekitar 18. Totalnya berapa? 50. 60-an. Ya, totalnya 60. 60 pembangunan. Itu di luar pembebasan lahan berarti? Ya. Termasuk. Oh, termasuk pembebasan lahan. Jadi kalau dihitung antara pembangunan fisik jembatan dengan pembebasan lahan, itu lebih besar biaya untuk pembebasan lahan daripada membangun fisik jembatan. Karena ini kan kampung tua ya. Kota, apa, inilah awal kota Banjarmasin di sini. Karena ini Kuin Utara, ya. Kemudian di Kuin Cucuk ini langsung menghadap ke sisi itu kan udah Sungai Barito.